Nangli men koson lo ne? Neli men Kopdak Teron. Dak arong amen ke koson lo ne ante? Dak arong amen abang ke Choyang Teron arong. Lapen laso akeso amen ke koson lo ne? Nelitum kepu ke doctor atum kepu ke diarrhea keso si kelo. Kosonsi la neli hem osomar atum aphan result nangpidun. Apok aning vangpo, lapen aphu sopo, lapuson he. Si pharmacy along si damlo. Si pharmacy atum nangpulo diarrhea keso lo lake. Anut pen anut pu chi-undet tahai, kosonsi nangthandun. Ante laso doctor atum pu laso keso amen. Ante laso doctor atum kipu laso keso meji putong pu ma? Meji pusi pu he. Lahai apor ateng pen chu dawai pini biji endun te me-unji. Pen kecho kejun abang kese nangji ason ahormu se lote labang ke keme-un at keso. Ante laso keso apot la Sir Tuliram Ronghang aphan nanglitum choningri do-i ma? Sir Tuliram Ronghang aphan kachiningri abang lalo, nelitum ke Bokolia pen dak distance 10 kilometer bak do. Lasi laso keso ke-un-e do-an atum aphan ta ne keso ke-un-e kechepon ta heloving, lasi ta labangso area along sub center, medical sub center nangbi pu asonte meji lapen pu aber nathu him do, la tame doctor atum ave, apor ateng pen doctor atum chidode pu dak abang ke sub center nangdam ta heloving sitame apor ateng pen doctor atum longdamde, lasi pharmacy alongsi dam nangkok ti abang la. Lapen ako keso tame la neli hem chot kali, non laso keso abang ke la rong isi mata. Suprup lasonsi dolo. Edon ahem banghini dam athong. Pen non neli hem abang ke bang titi lo keso, pen non abang ke asap. Keme lo, chu asap sup an. Chu unlo, lang. Ante nangli laso keso apot la rong abang, sub center along abang pine kenangji, sub center komneji, oh, kachiningri do-i ma? Laso kachiningri abang lalo, Sir Doctor Ram Ronghang mas, ex CM atum alongsi nang Komantu pen ne? Dawai he, adap pen dawai he cholo. Ante non koson lo? Non bai melo. An cho-un ma? Oh, sap sap cho-un.